Tasyukur blang saboh, meutamah blang saboh treuk. Tasyukur rumoh saboh, tamah rumoh saboh treuk. Tasyukur peurumoh saboh, tamah peurumoh saboh treuk. Ya. Artinya boleh jadi oh tasyukur geutamah lam bentuk keberkahan. Ha, ladôm geutamah jumlah, ladôm geutamah beureukat, ladôm geutamah lam kualitas dan sebagainya. Tabaca kitab nyang beureukat beutôi. Bismillahirrahmanirrahim. Bayan fadilati syukri, menerangkan fadilah syukur. Dari pane teubiet syukur, kiban bahan baku syukur. I'lam anna syukra yantazimu min ilmin wa halin wa amalin. Ketahuilah bahwa syukur itu terbentuk daripada pengetahuan dan kondisi dan tindakan. Arti jih, bahan baku jih lhèe pat. Pertama, ilmu. Ureueng nyang hana ilmu, ilmu teuntang syukur, nyan tapeugah sagai jeuet syukur. Tasyukur hana. Paléng-paléng abéh syukur, alhamdulillah. Alhamdulillah. Nyan kon syukur, kheun ngon babah nyan. Lagèe tanyoe kana, hai tameudoa-doa, mudah rezeki. Baru geumeujanji, tameudoa-doa, meudoa kalon. Jadi, syukur kheun ngon babah, nyan baru peugah gohlom syukur. Jadi harus tahu dulu dengan ilmu. Ha, sebelum talanjut yang kedua, lôn peugah ilèe biôh, nyak tateupeue ilmu untuk syukur. Ya, tabahas nyan ilèe. Ubena peuneujeuet Allah. Ya. Banbandum na hikmah. Di balik hikmah itu, na tujuan Allah. Ketika tujuan Allah itu tercapai, nyan di manusia ka syukuri. Hikmah yang Allah peugah tidak berfungsi. Nyan berarti ureueng hana syukur. Contoh, nyang na bak tuboh tanyoe ilèe. Geupeugöt mata. Nyan tanyoe nyan le tafungsikan untuk pribadi daripada untuk tujuan Allah geupeugöt mata. Teuta-itong-itong na dari phon beudoh éh sampai éh lom. Nyan mata nyan leubeh le meufungsi bak ata droe, kon bak ata Allah maksud. Tu baca-baca buku ngieng TikTok, nyan keu soe? Keu Allah peue keu droe? Pajan mata tanyoe taanggap bernilai jih, enti ka gadôh fungsi jih. Ka rabon mata, ka tasyukuri. Beureukoh na yum nyoe. Tum ka teutrok, baru subhanallah lam tika éh. Di hana geuh roh lé. Tika sinyet babah macam ka tapeugah. Subhanallah hana roh lé. Tiroh beureukoh hana roh lé. Rupanya lagèe lagu Rhoma Irama. Ketika hana lé baru na arti. Meunan cit Allah Subhanahu wa Taala geupeugöt péng, sabab dinar dirham itu emas dan perak. Meuh perak nyan ka Allah peugöt, geupeugöt keu péng. Keupeue fungsi jih? Untuk tercapainya hajat hidup dan untuk digunakan di jalan Allah. Ketika péng nyan tapakai untuk hal-hal yang maksiat, ketika péng nyan habéh bak bloe sabu-sabu, berarti ureueng nyan ka geukufur bak nikmat tujuan Allah peugöt péng. Tiga bloe pueng sabu-sabu nyan padub-padub yum nyan. Lheueh dan pueng tu, Pak. Padub-padub trok nyan. Ha? Ti meuhai-meuhai mabök lé nyoe, kira. Mabök jameun tinggai ék moto bée, taputa keue mata likot ka laju mabök. Meuleuôh laju mudah. Mabök jameun murah-murah, mabök lé nyoe meuhai-meuhai, berarti dia sedang dua kali kufur. Pertama, dia tidak syukur kepada nikmat péng. Yang kedua, dia sedang tidak syukur nikmat pikiran. Karena peugah, cara tanyoe meurusak nikmat, hana syukur, dua macam. Pertama, salah pakai, arti jih rot tapakai bak kon fungsi. Yang kedua, hana pakai-pakai. Oh meunan, nyan ureueng nyan teungoh hana syukur nikmat Allah Taala. Wa qala ta'ala, "La in syakartum la azidannakum." La nyoe laén. Nyoe ureuëng beuet nahu. La nyoe kon la panyang. Lam pui nyoe lam hana pagoe. Nyoe lam hana pagoe makna jih tidak. Lam hana pakai alif, nyan maknanya sungguh. Nyoe taboh makna, sungguh jika kalian syukur, la azidannakum, geuulang sigoe teuk la. Sungguh aku tambah. Dua goe kalimat sungguh nyang kheun pih Allah. Dak hana pakai sungguh, bukan sungguh. Tamah dua boh sungguh, la. Ilôn meureukan na teuingat cit pakai iboh nan la segar. Kok tidak segar la ilôn. Rupanya lam sungguh, berarti di mana sungguh segar. Kela je. Ya. Iban kesimpulan. Ya, bukan ilmu tadi. Allah geupeupasti asai syukur na tamah. Nyan pasti. Sungguh soe nyang syukur, sungguh lôn tamah. Nyan pasti, pasti. Ya, teuma kon meutamah lam bentuk jumlah. Ya, mungkin na tabahas-bahas beureukat. Kon makna tu tasyukur blang saboh, meutamah blang saboh tu. Tasyukur rumoh saboh, tamah rumoh saboh tu. Tasyukur peurumoh saboh, tamah peurumoh saboh tu. Ya. Artinya boleh jadi tasyukur geutamah lam bentuk keberkahan. Ha, ladôm geutamah jumlah, ladôm geutamah beureukat, ladôm geutamah lam kualitas dan sebagainya. Hana mesti dengan geutamah ata thot. Nyan teuh nyang galak Allah tu, pat-pat nyang geupiléh teuseurah na pat tanyoe. Kadang-kadang nyang tapeuteubiet beulanja, nyang geutamah umu. Nyan tanda ka meurumpok pahala syukur. Ya, benar. Iban kesimpulan, nyan ilmu yang pertama untuk mengerti cara bersyukur. Setiap makhluk ada tujuan dicipta. Bék salah pakai, bék hana pakai-pakai. Ka saboh. Berikutnya,